Tere! Mina olen Ivo ja ma selgitan sulle, mis on riskivaba panused ja tasuta panused. Riskivaba panus on teatud liiki panus, mille puhul kasutaja panustab oma rahaga. Kui ta panuse kaotab, saab ta algse panuse tagasi pakkumises märgitud kindla summa ulatuses. Kui ta panuse võidab, jääb talle nii panustatud summa kui ka kogu võidetud summa. Selline panustamine on riskivaba, sest olenemata tulemusest võit või kaotus ei ole kasutajal ohtu oma esialgset panus kaotada. Tasuta panus on spordipanus, mida Coolbet pakub kasutajatele tasuta. Selleks tuleb täita kas kampaania teatud nõuded või teha sissemakse, millega saab tasuta panuse. Tasuta panus on nagu riskivaba panus, sest tasuta panuse korral sa raha mängu ei pane. Kui panuse kaotad, siis kaotad. Kui panuse võidad, saad võidusumma. Põhiline erinevus riskivaba panuse ja tasuta panuse vahel on see, et riskivaba panuse korral peab sinu kontol olema päris raha, et saaksid riskivaba panuse aktiveerida. Tasuta panuse tegemiseks ei pea sinu kontol raha olema. Kui tekis veel küsimusi või midagi ei aru saamatuks, siis võta julgelt meie live chatiga ühendust.